Nan apo tu lah, eh? Iko acara Bacang Bersatu tanggal bara ni? Tanggal 15 Mei, ya? Ha, caliaklah, ha. Ko urang Bacang tibo barunyo. Lah panuah parkiran. Ini di grup itu, ya? Ya. Nah, silalah, ha, ha. Barang cek tu masuk tu, ah. Lawar tiada lah. Sip. Lawar tu. Tanggal 30 ada lagi. Mantap. Acara Bacang Bersatu. Ado lah 30 tu. Ya, lah 30 ah. Ya. Ha. Acara tu mulai lah ya. Kalau tibo sadolah lai ko. Parkir, aku kurang parkir. Ko tibo lah, tibo sadolah lai ko, panuah lah. Ha, kena salam ko. Ha. Ha. Kusaka namo ko. Urang tinggal di pulau mano, mah? Ya. Mati mulai lai dia. Ha? Mulai lai. Mulai lai. Mulai lai. Nah. Tu tak mulai lai, masih ado mah. Kita tu tiap mic tu. Ya. Orang tua kita. Ko nan punyo Cibinong, Pak? Ya. Lah. Ko masih manunggu tamu lah, acara dulu mulai lai. Ya. Pengurus. Lah bagacek tu, tibo tu ah? 30. 30 ko. Ya. 30. 30 masuk ya. Alhamdulillah. Lah sambil menunggu tamu tibo di Batiru nak. Tamuek di kamar lai. Hah? Nak tamuek di kamar lai, lah panuah. Cek kamar tigo keluarga. Yo. Kamar banyak, 13 kamar sudah lah. 17. 17. 17, 13, Bang. Nah. Ya, 17.